Xbox vient de dévoiler 30 minutes de gameplay pour Fable, alors on va regarder ça ensemble et réagir à tout ça. Installez-vous confortablement et c'est parti. Allez, on a le petit café, on va se lancer sans plus attendre dans le visionnage de ces 30 minutes de gameplay de Fable. On est parti. J'ai mis les sous-titres français. Traduction automatique. Fable is a beautiful open-world action RPG, packed with drama, jeopardy, and high-stakes choices that change the world. But at the heart of Fable is a game within a game. An endless, interconnected life sim where you'll be remembered for changing people's lives, building property empires, manipulating the economic fate of entire settlements, and more. And as you do all this, you'll build different identities and experience a complex, nuanced morality that is so much more than good versus evil. It's what you'll do in Fable when you aren't saving the world, and we call it building an extraordinary life. Let's dive in. Here I am in the middle of Oakshire, one of the 6 regions in our visually diverse open world. It's characterised by beautiful rolling hills and lush, colourful foliage, inspired by the British countryside. There are settlements of different sizes throughout the world, each with their own population, traits and landmarks. C'est joli. Albion is full of variety. We can see one of those settlements up ahead. Silverbrook, a peaceful farming town and the largest settlement in Oakshire. Silverbrook is all about farming, so it has an almost unhealthy obsession with vegetables, which can be seen in every detail of the environment. It's in how the villagers have decorated their houses, their shops, and their streets. It's even in how they dress their scarecrows. It's even in how they dress their scarecrows. Truc bizarre avec les... Regardez... Vous voyez là, regardez l'espèce de citrouille là qu'il y a. C'est une citrouille. Regardez la citrouille qu'il y a là. On dirait qu'elle... Il y a un truc bizarre avec... Pardon, désolé. It's even in how they dress their Vous voyez? When I enter a settlement, I quickly run into the beating heart of Albion. Its people. There are over 1,000 handcrafted, fully voiced NPCs, each one with their own job, home, routine, relationships, and memory. None of these villagers are scripted dressing. They have emergent behaviour powered by real-time systems. They go to work, they go to bed, they have hobbies and families. Sometimes, they just want to spend time in the pub. Vous remarquerez qu'ils ont changé l'animation du mec, puis ils ont pris un mec pour présenter, parce que dès qu'ils mettent une nana, il y a une certaine catégorie de joueurs qui sont là, ils disent wow, ok, il y a une fille. Max, the stable hand here, is completely indifferent to me. Got a minute? What do you want then? So, if I ask him to follow me, Follow me. I don't deal with randos. he won't. And he thought I was weird. That's fair. Right then. Bye. And there you go, I guess. In the story, I'm here investigating if there's a connection between Isabel, the powerful red-cloaked hero I'm pursuing, and the strange magical incidents being reported in Silverbrook. Is that a hero? Right. I've heard something about giant vegetables and a hero called Arden, who lives nearby. Maybe they could help me find Isabel. And it seems there's a bit of a commotion in the town square. Let's see what's going on. Someone needs to tell this little brat. Là, il y a un truc, en fait, c'est... Bon, on voit marcher des NPC, tout ça, mais on n'a pas l'impression qu'ils interagissent trop entre eux. Alors après, c'est juste de séquences-là et tout ça, mais je sais pas, mettons par exemple... Si on revient en arrière, là, on a une espèce de... On a un magasin à droite
Pourquoi il n'y a pas quelqu'un, un rabatteur à l'extérieur, pour appeler, mettre un petit peu d'ambiance? Il y en a 2 à table là, mais quand on passe à côté, on n'entend rien, donc ils n'ont pas l'air de communiquer entre eux. Ouais, on dirait ils marchent juste et basta. Il y a le shérif ici. Mais c'est joli à l'écran, c'est très coloré. Square. Let's see what's going on. Someone needs to tell this little brat. Ah si, je crois qu'on entend parler. C'est peut-être pour les besoins de Oh, Hero, la démo, ils ont baissé certains trucs. away from me. No! I won't let you kill Colin! Hero! You have to stop him! Look, Colin. get this bloody. Oh, Hero, Ouais, non, ça c'est pas possible par contre. bloody kid away. Le fondu au noir et puis après le chant contre chant, au secours quoi. Colin! Ça non. Hero! You have to stop him! Look, kid, I'm a butcher. En plus le lip sync qui est complètement foireux. Spell it out. But I'm not like all the other pigs, am I, John? Oh, look, I am not having this conversation with you again, Colin. Did I just understand that pig? Oh, yeah, the novelty wears off after a bit. Ils ont pas d'expression faciale. Colin's special! Et des moules. Please! We can eat something else at this little travel feast. Well done. Vous voyez les PNJ derrière qui font n'importe quoi quand ils marchent, regardez. L'autre il va là-bas, We can eat something else at il this. y a lui il va là, puis elle a fait demi-tour. Ah non, en fait je suis pas dans la bonne direction. Kid, and I've been preparing Colin. This pig for ages. But I've only just learned to communicate. Who knows what else I could achieve? I've got potential, Hero. Don't let me end up on a spit. Please. Well, this certainly qualifies as a magical incident. What you're seeing here is not a cinematic. Ah le It's just one of the UI il est in our game. primitif. Hein. On va dire ça comme ça. High quality, performance captured cinematics, just like the ones you've seen in our trailers. But in these conversations, you'll make hundreds of branching dialogue choices that change what happens and how people. Ça c'est ce qu'on attend de It's important Fable. that every choice has a consequence. It's up to me if Colin lives or dies, and I think he should live. I mean, come on, he's a talking pig. Let the pig live. Yes! Thanks, Hero. I knew you'd understand. Il ouvre même pas la bouche là. You don't make the decisions here. This is my pig, bought and paid for. C'est peut-être pas lui qui parlait. I can see his point, so I'm going to pay the butcher. What's the pig worth to you? I'll cover it. Oh, it's not just a pig. It's provisions, labour, faff. We're talking thousands. 2,000 gold. That seems pretty steep. All right, Colin's worth it. Here. This should cover your expenses. Fine. Those rumours about Dave's veg better be true. Feast going vegan this year. Hero! You saved Colin. Mum gave me these, but I think you deserve them more. Thanks. Maybe you could help me back. The guild sent me. There's been reports of strange things happening around here. Like what? Who's in charge around here? And where's Arden, the hero? Arden doesn't. La mise en scène est catastrophique. Je suis désolée. You should try the sheriff. On va me dire t'es aigri. His office is Je near. dis pas que le jeu est mauvais, je dis juste que la mise en scène est mauvaise. Ça n'a rien à voir. On peut avoir un bon jeu avec une terrible mise en scène. I've also gained reputations as virtuous and shrewd. Regardez les jeux Bethesda par exemple. Infection generates local reputation. Était facile celle-là. Eventually be known for the reputations you build. And everyone will judge you on their own moral terms, often directly. Nice one. And this is at the center of our complex, nuanced take on morality, evolving beyond just right and wrong. It reflects real life, where morality is multifaceted and subjective. One person's good is another person's evil. I'm saving
Even being merciful will divide opinion. Let's chat to some other folks and see what they think about me. Hello there. Hey, you're that hero. This is Jack the Beggar. He's a commoner who's unemployed right now, which is a shame, given he's a hard-working sort of person. On the right is how he feels about me. Jack likes my virtuous reputation and thinks I'm principled. Other NPCs might feel differently about my choices, because each has their own moral view on the choices you make. There are lots of ways to interact with NPCs. I'm going to give some gold to Jack, because he seems nice, and he's a bit down on his luck. For you. I hope it helps. Ah, ça va, ils ont foutu la max de pognon, là. He was grateful for that, and he felt I was being kind. Let's give him a bit more. Here. Don't spend it all at once. This takes the edge off. Thank you. That made an impact. I've gained a reputation for being kind, and I'm known for it across Silverbrook. Everything you do has a consequence. Let's leave Jack. So long. You're like a breath of fresh air, you know? I do like Jack. Shoot dans le poulet. Shoot dans le poulet. A gift. Shoot dans le poulet. There are lots of shops with different stock across Albion. Let's go to the general store across the street to see what they have. Every business has NPCs working in them as part of their daily life. Il n'y a aucune animation pour ouvrir les portes, c'est quoi ça? Every business has NPCs working in them as part of their daily life. Just Sérieux? Megan here. This is some quality stuff. Là, ce qu'on nous présente, c'est que le jeu est riche. Bon, c'est Fable. Donc là, tout ce qu'on voit jusqu'à présent, c'est Fable. Mais Fable a un univers riche, puis c'est assez poussé, et ils n'ont même pas fait une animation d'ouverture de porte, genre la main qui fait ça. Welcome, hero. What can I do for you? Le truc ici, c'est que à l'époque, quand Fable est sorti, il n'y avait pas beaucoup d'autres jeux, enfin, il n'y avait pas d'autres jeux qui faisaient ça, qui allaient aussi loin dans la liberté, ce qu'on pouvait faire, etc. etc. Sauf qu'aujourd'hui, on a des jeux qui sont comme ça, qui poussent vraiment assez loin. Celui qui me vient en tête, c'est Kingdom Come Deliverance. Et c'est plus travaillé au niveau des animations, de ce que je vois. Et au niveau des expressions faciales et au niveau du lip sync, c'est plus travaillé dans Kingdom Come Deliverance, qui a très probablement 4 fois moins de budget que ce jeu-là, puisque Kingdom Come Deliverance, si je me souviens bien, ça tourne autour de 40 millions. Eux, ils ont beaucoup plus. Donc là, je vais être... J'aime bien Fab. Je lis d'ailleurs en version boîte. Donc je vais être quand même assez tatillonne. Voilà. Je le suis déjà de base, mais je vais peut-être être un peu plus là. Doing my deal to save Colin gave me a shrewd reputation, and Megan... Genre là, c'est planté comme un piquet, ça bouge pas. ...vicious commoner, and she thinks I'm savvy because of my earlier deal-making. Every NPC has unique characteristics driving who they are and what they think of you. You know what? Forget Jack. He's dead to me. Là, par exemple, ça aurait été bien qu'on découvre en parlant au personnage s'il nous apprécie ou pas. Parce que là, on le sait tout de suite. Donc l'interface nous le dit, elle nous aime bien parce que machin. Alors qu'on lui a jamais parlé. Bon. I'm going to try flirting with Megan. Phew. Is it hot around here, or is it just you? Well, aren't you confident? Between you and me, I've always wanted to swoon. That went well. Megan thinks I'm charming and... Heureusement qu'il y a l'audio, parce que sinon c'est impossible de comprendre qu'elle est... On a date. Il y a pas d'expression faciale, il n'y a pas de... Clearly she's interested, but I'm not worthy of her time just yet. Elle bouge pas. She wants to date an entrepreneur who owns their own home and only wears fancy clothes. They're high standards. She is ambitious after all. Ça aurait été bien de le découvrir en lui parlant.
All right. Plutôt que d'avoir notre petite checklist qui spoil tout. I'll be back, I'm sure. You have a smashing day. Parce qu'à l'époque, tu pouvais avoir ce genre de choses. Là, il n'y a pas d'animation, ça me fume. As an entrepreneur, À l'époque, tu pouvais avoir ce genre de truc. I can literally buy any business. Mais le premier Fable est sorti quand? Il y a 25 ans? Or around the corner, I could buy one of the stalls. But you know what? I think I like the pub. The Silver Trough. It's simple to buy a property. Interact with the deed outside the front door to see income, price, and the number of people employed there. To be honest, I've always wanted to own a pub, so let's buy it. Maybe this is the start of my business empire. I'm a proud new pub owner. Now I can set prices and wages, and I can manage the staff. Je pense que c'est pas la bonne façon du tout de vendre le jeu. Je pense que, encore une fois, là, le but, c'est peut-être d'essayer de montrer qu'on peut faire un peu tout et n'importe quoi. Le problème, c'est que là, les gens vont être un petit peu perdus. Ils vont se dire, attends, un jeu de gestion, là? Je suis pas franchement sûre que ce qu'on voit jusqu'à présent, ça va vendre le jeu. Je pense que ça va être l'inverse. Ils auraient dû focus sur l'action ou l'exploration du monde. Great with customers because she's caring. Avec une partie pour ça, mais An income boost of 10%. plus de dynamisme. The pub's understaffed though. As the new owner, I should probably sort that out. And guess what? I know just the hard-working fellow. Let's go back to Jack the beggar. They're so pure. Les PNJ, ils ont l'air de errer sans but. As an entrepreneur and as rich, because I bought the pub and it cost me a On verra en jeu, parce qu'ils ont dit qu'a priori, ils ont tous un cycle, et des habitudes et des machins, donc on va voir. Là, comme ça, on dirait qu'ils errent sans... L'autre, il a encore fait demi-tour derrière. Lui, là. Ah non, il s'est décalé, je crois. You're no longer dead to me. Je crois. Hey, you. Jack still likes me for my kindness earlier, but I like that Jack is hard-working, so I'm going to give him a job in my pub. Got a job, if you're interested. I can probably do that, yeah. I can hire anyone, providing they like me enough to accept my job offer. Great. Jack is thankful I've made a positive impact on his life. On va les artefacts autour du gamin. And he's now a bartender. Cheers. Yeah, makes sense. There are so many other people to talk to. Villagers react to the reputations you build, They'd help with anything. and they remember the things you do to them. Et du coup, on l'a embauché, mais il bouge pas? Now the pub is fully staffed, and Jack can head off to work. Ah, c'est bon. Ok. Take your time, Jack. Ça, j'avoue. Il est pas pressé d'aller au taf, hein? Let's head to the tailor. What a cheeky chava. There are lots of places I can update my look. Tailors, hairdressers, tattooists. And every settlement has different options available. C'est très joli, par contre. Vraiment très joli. The more dangerous parts of Albion too. There are tons of options to create a unique look for your hero. The spinning wheel. This place looks fancy. Let's head inside. This is the tailor, Rhiannon. So much choice on offer. We're closing soon. Just like real life. Bon, déjà, elle est pas très sympathique. I dislike you. On arrive, elle fait on va bientôt fermer. Mais elle bougeait pas, elle est ventriloque. Voilà. Elle ne bouge pas les lèvres quand elle parle. Ok. I think you are out of touch. Vous n'êtes pas assez stylé pour madame. Par contre, je voudrais quand même attirer votre regard sur le style qu'a madame. Bon, là pour le coup, je m'attendais à ce qu'elle soit mieux habillée.
Peut-être qu'elle estime que c'est classe comme ça, je ne sais pas. Wealth is a divisive topic, and Rhiannon has her own views. In stark contrast to the ambitious Megan, she's very much not a fan of rich entrepreneurs, and she thinks I'm out of touch. Which makes sense, given she's humble. Let's have a look at what she's selling. Fancy clothes, hopefully. Can I see your stuff? Don't waste my time. Ah ouais, elle ventriloque, hein. Rhiannon's jacking up the prices by 80% just for me. Looking closer reveals why. That's just how much she hates me. This is just one example of where your choices ripple through all the interconnected systems. Donc du coup, je peux la voler? Here, I've got her character customizer. I'm free at any time to find a wardrobe and change a bunch of different things about myself. I can change my skin tone, body, head, hair, and lots more. Pourquoi il y a des lunettes contemporaines dans le monde d'Albion? Là, il y a un problème avec le design, là, par contre. C'est littéralement des lunettes contemporaines. Ça n'a rien à voir avec l'univers d'Albion. C'est quoi, ça? Head, hair, and lots more. In the tailor, I can only buy clothes. But there's over 120 different shops in Albion, each with their own stock and items to buy. Let's finish my outfit with some fancy shoes. J'ai pas l'impression qu'on puisse voler les trucs. Pourquoi? See you, Rhiannon. Take care. On pouvait le faire, je crois, non, dans l'original? We don't get on, but it's Je sais been a plus. pleasure. Par contre, dans Kingdom Come, on peut le faire. Let's check on my relationship with Megan. At any time, I can dip into property and people screens to track my loved ones, of which there could be many, because I can have relationships with everyone in Albion if I like. It would just take a while. While I'm here, I can see the reputation cloud on the right. It shows me what I'm known for in Silverbrook, as an entrepreneur, rich, kind, shrewd, and virtuous. On a single moral scale, these reputations would be seen the same way, as absolutely good or evil. However, as we've seen with Megan and Rhiannon, Fable's morality reflects the complexity of judgment we see in the world today, where everyone has their own moral view. The last thing left for Megan is to own a home. I'm a bit short on cash though, seeing as I paid a fortune to save Colin and bought a pub. But since I've bought it, I've been earning passive income, so let's swing by to collect it. The people of Silverbrook all have their own nuanced, subjective view of who I am and what they think of me. Ah, c'est chou. Like my reputations in Silverbrook, I can pay the town crier to change them. I give them gold, a lot of gold, and they spread a new reputation for me. If you're rich enough, you can change what people think of you. Here I am at the Silver Trough, now under new management. Let's head inside and check in on our employees. Wow. There's Susan, my star bartender from earlier. Well, aren't you a do-gooder? Hey, you. Working hard? Just who I wanted to see. You. Oh, she fancies me because she thinks I'm compassionate. Sorry, Susan. I only have eyes for Megan. Keep at it. You and me, boss. You and me. Hey. And there's Jack. Let's say hi. How's it going? Just working. You know me. I knew you'd work out, Jack. He is a hard-working commoner after all. Keep up the good work. They are thankful for their... Ticking over in here, so I'll head down C'est to the non-genré. income chest to collect my profits. Looking good. There's an income chest in every business I own and every property I live in. It means I don't have to go to each individual place, and I can collect all my income from any of them. I've got a decent amount of gold now. Time to pick off the last thing on Megan's list. Owning my own property in Silverbrook. Let's go house hunting.
Bon, je pense que va y avoir de l'équilibrage. Là, c'est pour les besoins de la démo. Any house in Albion. Parce que là, en 5 minutes, si tu récoltes autant de pognon... But I like the look of this one. Nice garden, rural views, weird hairy pig statues out front. Let's have a look. Looks like I don't quite have enough money. That's a shame. But one thing I can do is pick up a shift at a job. Okay. Blacksmith just down the road. Hopefully I can go earn enough gold there. Going on dates, buying properties and businesses, and doing jobs are all part of the interconnected Fable experience. It really adds to the sense of immersion when I can take a break from saving the world to change the lives of the people around me and discover how the simulation reacts. I could play this part of the game forever, and I'd never run out of systemic toys to tinker with. There's a couple of jobs to take on across Albion, but today I fancy a try at blacksmithing. It's as simple as walking up to the anvil to start a shift. No prior experience required. In the interest of time, we've reduced the time limit here, but regardless, it's a classic case of risk versus reward. I'm constantly having to balance speed versus precision, while trying to earn as much as I can. Un 6000 juste pour faire ça, la vache, ça va vite. C'est sûr que ça va être équilibré. The hotspots to complete an item. Il y a la même chose dans Kingdom Come. Hein. Perfect here. Là, il va y avoir du comparatif, hein, je suis désolée. I earn a multiplier on my gold. Allez, 18 000 en 2 minutes, en 1 minute top chrono, en littéralement 30 secondes en fait, plutôt. I can return to the blacksmith anytime to earn more gold. Ça va être réduit, je pense. Experience while building my... C'est vraiment pour les besoins de la démo là qu'ils ont fait ça, je pense. I've now got just about enough gold for that. Par contre, il y a l'espèce de... Il y a une alerte qui arrête pas de popper sur la gauche de l'écran, comme quoi le coffre d'income est full. They're always there to keep a watchful eye on the villagers, and probably 2 eyes on a hero. If I get caught committing crimes, I'll find myself in trouble with the law, and that will change what people think of me. We're back. Let's buy the house. Now I'm the owner, I can hike up the rent or even make it free if I'm feeling charitable. I can manage my tenants too. I can let them stay and keep collecting the rental income, but I want to move in myself, which gives me the choice to just chuck them out on the street or be nice and give them a bit of gold to leave. And if I chuck them out, that would cause me to be known as heartless. And I'm trying to be nice right now in case I ruin things with Megan. And now I'm free to move in. Let's look around. Home sweet home. I can buy any house in Albion. And while this one lacks some square footage, there are huge houses, even mansions I can buy throughout the game. Bon, ça c'était comme ça aussi dans l'original. Looks like the tenants left some stuff behind. Awful fans, apparently. Wherever I live, I have access to my income chest and wardrobe, so I can collect all my gold and change my appearance whenever I like. That was the last thing on Megan's list. Let's head back to the general store. Fable has a dynamic time of day that changes what people are doing throughout their routine. It's still the afternoon, so hopefully Megan is still working. If I'm too late, she'll be back home in bed. And there's my new pub with some customers in the beer garden. I love Now we're back at the general store. Let's find Megan. Just the person I wanted to see. Still interested? I've ticked off all Megan's dating goals, so now my chances of romance are much improved. Let's ask her on a date again. How about a date? A
date? Oh, I'm chuffed to bits. I can offer a gift to increase my chances of a date being a good one. Enfuis les abats. My new offer is, I'm going to give Megan flowers instead. Oh, donne-lui les abats. She'll like them more. Here we are on a date at the Silver Trough. Hope I'm getting free drinks. Looks like it went well. That was quite the date, hero. Loved it. Hey, you. Oh, hero. Yeah, that date was just brill. Megan found me quite charming, They're interested. Ah ouais, y a rien de genré. so I'll ask her to be in a relationship with me. So what do you say? Ready for something more? And what a lovely couple we'll make. Whatever. Y en a, ils vont être en sueur, je pense. I'm with you. Ah, y en a, ils vont être en sueur. It's official. That's not the end, though. I could build this relationship. Your partner. We could get married. Which They're in a relationship with you. we could move Ça into veut dire qu'on va avoir... a family. En français, ça va être tout inclusif, ça va être Yel. Things could Ça va être chiant à lire. I could break up with Megan, or divorce her in future. Or I might make choices that make her divorce me. There's lots of ways I could change her life, and she'll remember. Pour le coup, il n'y a pas vraiment de raison d'avoir ce genre de choses. I have to go. Dans le monde d'Albion, les gens ont... Lovely time, sweetheart. Before we go, Enfin, c'est un autre monde, quoi. Mais bon. demonstrated what it's like being an upstanding citizen in Silverbrook. Our game is one full of contrast, though, Modest. Yeah, I like it. where I decide the kind of hero I want to be. So let's briefly explore what it's like if I'm not so nice. Hi, Susan. Nose to the grindstone. Love to see it. Lovely to see you, boss. Sorry, Susan. You're fired. Yeah. You're fired. Sorry. You're gonna regret that, swine. She's not happy about that, and she thinks I'm being heartless. But because in Fable morality is subjective and varies from person to person, not everybody will have a problem with that. There might even be someone who fancies me because I'm heartless. Villagers also react to my physical actions. If I start firing arrows around the place, they'll start to perceive me as reckless. I can even take pot shots at the locals if I want. And now I've gone too far, but I'm in the mood for a fight. Oula, attends. Ils ont popé comme ça d'un coup. For a fight. Voilà, mouvement de la caméra est bizarre. Ah, c'est bien, ils nous regardent tous. Ils attendent. Les mecs, c'est qui va en premier? Combining strengths Hey Maurice, vas-y. and style weaving combat. You choose the weapons, skills, and abilities you want to use and blend them seamlessly together. Stay still, please. Attends, il a tiré à côté, on s'est pris des dégâts. Stay still, please. On voit que là, c'est à côté, et pourtant on se prend des dégâts. Il y a un problème avec la hitbox. Oula, attends. Ah, la caméra, ça va pas là. Mais ils attendent sans rien faire. I'm putting up a fight.
but backup will keep on coming until I C'est leave. peut-être pour ça qu'ils n'ont pas montré le système de combat. Peacefully. Moi, je vais transformer tout le monde en poulet, et puis je vais les faire rôtir comme ça. Hop. Infinite food. Now I have a bounty on my head Putain, mais comment on court? Il a un bâton dans le cul, c'est incroyable. or pay a reduced fine if I spend long enough out of town. C'est très beau. Par contre. Reputations don't disappear with my bounty though. Once I'm known as a killer and a criminal, it'll stick with me until I put in the work to change what people think. Or until I've made an expensive visit to the town crier. Because the people in Albion remember what you do. Over the past 25 minutes or so, I've bought a pub and a house, been a landlord, and changed a beggar's life. I've customized my look, saved a magic talking pig, fought the law, and I've built a relationship with just one of Albion's 1,000 handcrafted, fully voiced NPCs. And here's the reputation cloud again. I'm rich and charming because of my spending handcrafted, fully voiced NPCs. Tous créés à la main. Pourtant, pardon, j'ai un chat dans la gorge. Pourtant, on a vu au moins 3 fois le même PNJ tout à l'heure avec le gamin notamment. And here's the reputation cloud again. I'm rich and charming because of my spending habits and my relationships. I'm also a criminal and a killer due to my reckless behavior and fighting with the guards. Yet, I'm shrewd for saving Colin and an entrepreneur because I bought the Silver Trough. I've built a complex, rich identity in Silverbrook, which the people there will react to through their own moral view. I'm not simply good or evil. I'm so much more than that. There are many more settlements across Albion to explore. My identity is mine to create in each one, and everyone will have their own perspective on what I do as I build an extraordinary life. Thanks for watching, and stay tuned for more in-depth Fable information as we move closer to our launch. Ok. Ok. Quoi dire de ce truc-là? C'est très joli visuellement. Open world action RPG. Je trouve, même si le design des persos... Choices that change the world. But at the heart of Fable is a game. Je suis un peu moins fan, mais ça ressemble à Fable, parce que Fable avait toujours une espèce de patte un peu... Building property. une patte graphique un peu... Economic fate of entire settlement. bah, qui lui est propre en fait. Non, très joli. Les environnements sont vraiment très jolis. Il y a de très belles lumières aussi. C'est très beau, c'est très réussi. La bande son en arrière-plan, ça a l'air très bien aussi. Par contre, je suis assez désagréablement surprise sur certains points, notamment le fait, la mise en scène qui est inexistante. On a un fondu au noir et puis on a du champ contre champ. Les personnages sont très statiques dans ces séquences-là, ils bougent pas trop, ils sont pas assez expressifs. Le lip sync, il est aux fraises. Donc là-dessus, je suis assez déçue, surtout quand on a fait Kingdom Come Deliverance avant. Ça fait mal. Il y a énormément de choses, je trouve, qui sont pas assez travaillées, du coup. Il y a aussi le manque d'animation pour ouvrir les portes. Ce que je disais juste avant, ça manque de détails en fait. Parce que le but de ce type de jeu-là, c'est vraiment d'être complètement immergé dans ce monde-là qui est fictif. Complètement, c'est pas notre monde du tout, c'est le monde d'Albion. Et donc, vraiment, pour se mettre dedans, c'est tout un tas de petits détails qui doivent être travaillés. Et là, je trouve que ça manque de finition. Alors, est-ce que c'est parce que
C'est pour ça que du coup le jeu a été décalé à l'année prochaine. J'espère qu'ils ajouteront des trucs parce que moi, personnellement ça me fume de voir juste le perso foncer quand en même temps que la porte elle s'ouvre toute seule. Moi je trouve ça un peu bizarre. Je vais juste faire un point. C'est pas ça qui me fera aimer ou détester un jeu. Mais je trouve ça vraiment très bizarre que dans le monde d'Albion, on se retrouve avec une écriture inclusive. Là, pour moi, ça n'a aucun sens et c'est forcé. Donc ça j'apprécie pas. Surtout que ça va alourdir. En français, ça alourdit énormément. La lecture. Là, on est dans un monde fictif, on est dans un monde complètement imaginaire. Je comprends. Enfin, je vois pas pourquoi ils ont fait ça. Voilà, donc je clôt le truc. Attention dans les commentaires, ça va modérer parce que faut pas s'exciter le pipi, hein, s'il vous plaît. Donc voilà. Le système de combat a l'air pas maîtrisé. Ça a pas l'air très maîtrisé. Les plans de caméra au secours. A priori, il y a quand même quelques petits soucis avec la hitbox. Bon, ça peut être corrigé, etc. Là, par exemple, qu'est-ce qui se passe derrière le gamin? Ils disent que les PNJ ont tous donc des activités, des habitudes, des cycles. Là, elle marche puis elle fait demi-tour. On dirait qu'ils errent sans but précis, en réalité. Donc moi, je trouve ça assez bizarre. À voir en jeu. Je suis... Bon, c'est Fable, alors je m'attends à ce que ça soit quand même agréable à jouer, etc. Je suis quand même un petit peu sur la réserve, là, pour le coup, par rapport à ce qu'on vient de voir. Je sais pas... Voilà, je trouve ça décevant. Je trouve ça décevant, ce qu'on voit ici, par rapport à ce que... Kingdom Come Deliverance 2, tout simplement, qui, pour le coup, fait le café de ce côté-là. Moi, je suis un petit peu déçue par ce que je viens de voir. Voilà. Ceci conclut cette vidéo. Dites-moi dans les commentaires ce que vous en avez pensé. On va se calmer sur le monde W, s'il vous plaît. Même si là, c'est forcé quand même. Un point. Voilà. Mais, bref. On va se laisser là. Ceci conclut cette vidéo. J'espère que vous l'avez apprécié. Si c'est le cas, n'hésitez pas à mettre un pouce vers le haut. Abonnez-vous à la chaîne si ce n'est pas déjà le cas et activez la cloche pour savoir quand je publie une nouvelle vidéo. En attendant cette nouvelle vidéo, je vous souhaite une excellente journée, soirée, un excellent tout. Et je vous dis à la prochaine. Allez, ciao, ciao.